Cordial saludo, mi nombre es Cielo María Hernández Benavides, soy estudiante de la UNAD del programa de Psicología y hoy voy a hacer la tarea 3 del curso de teatro, Voces y Sonidos que Resuenan. Ahorita voy a hacer una pronunciación en inglés y después la voy a hacer en español. Neck home. Francisco stand hoisted in his neck house. He reaches in his pocket and pulls out the key. He turns the key in lock and opens the door. He steps in the living room and looks around. The paint is peeling off the walls. There is no furniture. The house is dirty and smells bad. He tries to open a window, but it is broken. The house does not have a kitchen or a bedroom, but there is a microwave on the floor on one side of the room. He wonders is where the place looks terrible, but is all he can, or have covered his and much with is an open bedroom door. It is in bad condition. Ahora la voy a hacer en español. Un nuevo lugar. Francisco está fuera de su nueva casa. Mete la mano al bolsillo y saca la llave. La gira en la cerradura y la abre la puerta. Entra en la sala y mira alrededor. La pintura se está descascarando. Las paredes no hay muebles. La casa está sucia y huele mal. Intenta abrir una nueva ventana, pero está rota. La casa no tiene cocina ni dormitorios, pero hay un microondas en el suelo, a un lado de la habitación. Se pregunta si funciona. En el lugar se ve horrible, pero todo lo que puede permitirse. Se tapa la nariz y la boca con la mano y abre la puerta del baño y está en mal estado. Muchas gracias.